Banyak. Kalau ndak tapijak, ndak apa-apa, nah. Dalam, guys. Dalam kayaknya, guys. Waalaikumsalam, salam kenal, Bang, dari Pekanbaru, Bang. Nah. Salam kenal dari Pekanbaru, Bang. Tu kita jala ikan, Bang, ya. Ya. Aneh, nama lu Timun. Dalam bawah jambatan tu. Iyo, Mas, ke Pekanbaru iki, Mas. Pekanbaru Riau, Mas. Bahasa Indonesia wae, Mas. Ora ngerti aku bahasa ngomong Jawa. Salam kenal dari Pekanbaru, Mas. Pekanbaru Riau. Mas Rike, Rike, pesek. Pesek ni bahasa Padang kan? Ko laweh, iyo buah, eh. Oke, salam kenal Roberto Piliang, Mas Rian. Saling support, Mas. Sesama YouTuber Indonesia. Oke, Lur, jalannyo, Lur. Nah, masuk semak kito, Lur, ya. Masuk semak, Lur. Mencari ikan, Lur. Di sini terkenal apa, babi hutannya, Lur, ya. Kalau di depan ada kandang babi pun, tapi bukan babi putih, Lur. Babi hitam. Terkenal ganasnya di sini, Lur. Jalannya seperti ini menuju kandang babi. Tapi nggak bisa dilewatin nampaknya, Lur. Nggak bisa lewat, Lur. Nggak bisa lewat deh, Lur. Nggak bisa lewat, Lur. Bolok. Bolok. Habis. Kalau masih ado Q-nyo, masih mending kok kalau tujuah bolok. Tujuah bolok. Kalau masih ado lapan, kalau tujuah bolok, tu sama ya, tujuah bolok, tu masih ado. Lagi si Mar ke mano lalu tu? Dari sekolah lewat SMA tu kan. Dari SMA tu ke kiri tu. Dari ujung. 10 meter dari SMA simpang kan. Masuk ke kanan tu ada lagi. Oh, dari kolam mancing. Masuk dari kolam tu. 1 meter dari jalan. Jalan. Bang, leh. Wak. Baru tapi untuk main anak-anak lagi. Kafe tu, makan bayi. Ha, lintah. Viral urang lintah tu. Ya. Masuk ke mana nih, masuk? Oke, Lur, pindah lokasi kita, Lur. Pindah lokasi, Lur, ya. Pindah lokasi. Rami tu deh. Kok ndak diambiak jalan, ndak digegeh jalan urang. Jalo je nak. Gadang je tu. Gadang lah, tapi yang gadang-gadang je. Kalau dia tu pek simar mah. Simar dia pek singek je kan. Yang bini yang pendek lah. Oh, samo Mak Bulan ari tu panuah ambe tu. Mak Bulan lah tu je. Apo caro siak tanyo? Ustaz sholawatan. Somat dah. Bang. Ndak somat, tu biaso tapi kalua, mak. Kan kacang 10 labiah, atau ndak bisa kalua. Parkir panuah. Di surang kan dia ni? Lah kami ko ado urang ni, lah ujuang lah surang. Ni lah ujuang taruih dekat, ma panah kami. Ujuang lah surang ado lawan. Lah main lecek mano kawan surang tu? Lecek mano lah kacang lah, eh? Mano kacang? Oh, kacang tu lah. Di pajau ni. Lalu ka rumah, baso dak juga. Tapi minta nasi nak. Ya, kemari kito pai ayo. Telepon aja dia cari. Kami rumah, yo, lamo pulang lai. Dia ado Cik Man tu, kalau dari surang pulang lah, mandakek. Takuik minta nasi kan. Tapi kalau model itu, ini tapi tagak lah tetap dengan tu. Siapa cuan tu? Ya. Tapi nah kacang aja, ya, jam 8 itu nyenyak. Kalau lewat itu tolong surga, kan lama. Nomor HP tu dapek. Nomor HP zaman tu, ha. Ado guno ka, ado. Ado HP informasi le. Siapa kawan di Jawa. Bagi informasi tu lagi. Kalau ngalih memang cak urang lain le. Tepon-tepon dia, wak, urang lain tu. Urang Jawa tu modal kacang. Kadang nanti cubo nak kacang itu. Paso elok-elok. Oh, ceman ko ndak ado baso dah lah. Kopi kacang ko jadi tengok mio kan lama. Nyo labiah kacang, eh? Ado pernah sakali tu. Awak kacang talampau banyak. Bukan, kalau jual bali kan banyak jual bali awak pado. Tu tahun baru bara jual kacang? 120 lah. 120 kilo? Jual 5 juta, eh. Tu, 5 juta tekor ndak, ndak. Bagaji 3 juta. Modal 2 juta. Ado kacang habih je nak. 10 habih. Urang ka pulang ni biaso tu kacang 30 kilo putuih. Ka pulang ni. Urang lah pulang dah. Kacang lah habih. Ni bagi Ado anu dulu dakek acara apo, reok. Tu capek abih. Kalau sinan ni 30 kilo tu pas. Di reok lah jadi sajuta labiah tu. Hari Jumaik kato, Jumaik, malam Jumaik tu reok. Eh, malam Minggu. 2 hari 120 ah. 120 ah. 2 hari ngaleh. Iyo, seharusnyo kan sahari je dah, kacang ado. Oh. Kacang putiah, tahun baru tu kacang putiah. Kita kacang tongku sakaruang pe, kacang sabuah sakaruang lah pe. Kacang siwik pe sakaruang, 30 lah, tingga rumah. Kacang malam 20 kilo. Tingga rumah 50 kilo, 50 kilo nak bil, kira. Sudah mangaleh ka acara, tangah bakaba pai mangaleh. Acara 2 hari dah mangginang tu. Di Pulau Rusa tu. Pandai ngaleh. Hari partamo je, indak ni. Tu pulang ngaleh. Abang ah pulang. Hari partamo jua sajuta labiah. Manjua kacang, ah, ndak sabuah piti. Ado jua 300 lah samo, indak. Gigian indak. Jadi patah lah, bukan. Nyo guno itu, ah, model kini lah. Ha. Kacang ni labiah tu, 30 kilo tu labiah. Nyo ngalian. Ha, nyo manjua tu untuang. Sistem mangaji apo tu? Juli sajuta satu itu, eh. Tetap juli tu. Makan, eh, pokok, eh, ambiak dalam jua bali. Oh. Siapo yang bagarobak tu? Bali 700 samalam. Eh, dah, 600 dapek lah samalam. Di ma? Yang bagarobak yang batunjuak ni yang di lima tu. Di lima? Dia yang garobak batunjuak ka topeng. Oh, siapo? Oh, situ, eh. Bilang dah 600 bali samalam. Boleh jam jajo ni tu. Samati-mati angin ni, mot. Bulan taruih suah tagak di siak tu, ciek simpang tu. Dia capek kalua, jam 1 lah kalua, sampai 10 malam. Samati-mati angin itu, 700, 800 jo bali. Lamo aja bangunan. Ya. Ni kunci lu berapa ya kan? Kunci aja jo, jo ndak, lu jo garobak, tagak, simpang. Kalau dak SPBU tu, awak SPBU tu, bola magian awak kalau kato awak SPBU tu andalan awak lah. Kalau jo ka siak. Ya. Dak ado cara tu, awak kacang banyak kali SPBU tu kan. SPBU tu berapa misalnya? Nak ke mana patuhi? SPBU tu. Hah? Iyo, kalua siang.